Уе зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъӕугӕ цӕстдард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕджы хӕдзармӕ газ бауадзын уынаффӕ рахаста Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг архайдта Юрий Чайкайы фембӕлды цӕрджытимӕ. Спортивон секциты алыхуызон здӕхтытӕм гӕсгӕ архайд, национ традицитӕ ӕмӕ историйы уроктӕ Цӕгат Ирыстоны сӕрдыгон лагерьты сабитӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынц, ахӕм фадат сын уыдзӕн сӕрды кӕронмӕ. Фӕндаггон фыдбылызтӕ ма руадзын паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ, бӕрӕг кӕнынц фӕндаггон ӕгъдӕуттӕ чи халы, уыцы шофырты. Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Юрий Чайка видеобастдзинады руаджы байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Мадзал архайдта регионы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ ӕркастысты Майрӕмадагӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕджы курдиатмӕ. Фӕсидтис ӕххуысы фӕдыл, цӕмӕй йын йӕ хӕдзармӕ газ бауадзой. Сергей Меняйло фехъусын кодта, фарста иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзӕн газӕй ифтонг кӕныны паддзахадон социалон программӕмӕ гӕсгӕ. Республикӕ ӕнтыстджынӕй архайы 2005 фыццӕгӕм азӕй нырмӕ ӕмӕ бӕстӕйы ис ӕвдӕм бынаты газӕй ифтонг кӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы. По обращению Руслана Тимбулатовича проектно-сметная документация разработана. Необходимо провести 520 метров подземного газопровода низкого давления диаметром 63 миллиметра. На сегодняшний момент договор с, значит, с Русланом Тимбулатовичем «Газпром газпотребление Владикавказ» заключен о подключении домовладения к сети газоснабжения в рамках программы догазификации. Фактические работы по подключению домовладения к сети газораспределения будут выполнены до 10 декабря этого года. Кроме того, как участнику СВО Руслану Тимбулатовичу будет оказана помощь по подключению внутри границ земельного участка в размере 100 тысяч рублей. Ацы аз республикон бюджеты ӕфтиӕгтӕ уыдзысты 48 миллиарды ӕмӕ 846 милуаны. Хӕрдзтӕ та 995 милуан сомы фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты дун фарӕстӕм ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова. Уӕлӕмхасӕн ӕфтиӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц иу миллиард ӕмӕ 293 милуан соммӕ. 712 милуаны радих кӕндзысты бюджетон къабазы кусджытӕн мыздӕн, 113 милуан сомы та ахсджиаг ӕхсӕнадон мадзӕлттӕн. Уымӕй уӕлдай ма фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты социалон ӕххуысыл. 110,3 миллиона рублей предлагается направить на реализацию мер социальной поддержки, из которых большая часть – это меры, оказываемые семьям погибших участников специальной военной операции, а также участникам, получившим ранения в ходе проведения специальной военной операции. Также этот объем расходов предполагает финансовое обеспечение расходов, связанных с приобретением подарочных комплектов первоклассникам к 1 сентября начала учебного года и новорожденным. Депутаттӕ рахӕцыдысты Санкт-Петербурджы закъонадон ӕмбырды хъӕппӕрисы фарс. Сразы сты Алагиры районы ӕнӕном цъупӕн Мариинская ном раттын. Денджызы ӕмвӕзадимӕ абаргӕйӕ йӕ бӕрзӕнд уыдзӕн 2822 метры. Это название дали уважение Петербургскому парламенту, официальной резиденцией которого является Мариинский дворец. Также предложенное название связано с Мариинским театром, художественным руководителем и генеральным директором которого на протяжении долгого времени являлся Валерий Александрович Левин. Дзанайты Барис амыдта хицауады ӕмбырд, ныхас дзы цыд республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ӕрвылазон раныхасы цы хӕслӕвӕрдтӕ радта, уыдоны ӕххӕсткӕнынадыл. Вице-премьертӕ хицауады сӕрдарӕн радзырдтой, сӕ бӕрны цы къабӕзтӕ ис, уыдоны фарстатӕ куыд иуварсгонд цӕуынц, уый. Дзанайты Барис бабар кодта, республикӕйы разамонӕг цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон афоныл ӕмӕ бӕстонӕй баххӕст кӕнын. Уӕлдай ӕргом аздахын ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, хъӕууон хӕдзарады, фӕндаггон-транспортон системӕмӕ, цӕрӕнуӕтты арӕзтад ӕмӕ туризммӕ. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой промышленносты райрӕзтыл дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодтой хӕстӕгдӕр рӕстӕг регионы ацы къабазы хъомыс ӕххӕстӕй раргом кӕнынӕн хицӕн концепцийыл бакусын. Уыимӕ фӕкӕсын бизнесы архайджытӕм ӕмӕ раззагдӕр проекттӕм инвестицитӕ раздахыны. Все эти поручения направлены в первую очередь на социально-экономическое развитие нашей республики, на благополучие наших граждан и, конечно же, тот формат и объем работы, который предполагается, это и стратегии развития нашей республики по всем направлениям, то есть он должен быть выполнен в полном объеме. Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады училищейы бӕстыхайы къулыл ма фӕзынд иу мемориалон фӕйнӕг ахуыргӕнӕндоны бындурӕвӕрӕг Ужегаты Солтанбегӕн. У уӕды дуджы раззагдӕр адӕймӕгтӕй иу 1966 азӕй 1976 онг Ужегаты Солтанбег уыд республикӕйы культурӕйы министр. Номарӕн фӕйнӕг у ахуыргӕнӕндоны рауагъдон Зӕнджиаты Ланӕйы куыст. Скульптурӕ конд у бронзӕйӕ. Къамисы уӕнгтӕ куыстӕн аргъ скодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, йӕ авторӕн сӕвӕрдтой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн. Дипломон куысты разамонӕг Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Хайты Ибрагим куыд загъта, афтӕмӕй сӕм мемориалон фӕйнӕг саразыны хъуыды рагӕй уыд. Фӕлӕ йӕ ацы куыст бабар кӕнын фӕндыд, сфӕнд кодтой ӕрмӕстдӕр Зӕнджиаты Ланӕйӕн. Ныр ӕртыккаг бон Дзанайты Азанбеджы номыл Дзӕуджыхъӕуы нывкӕнынады училищӕйы Рауагъдонтӕ хъахъхъӕнынц сӕ дипломон куыстытӕ, се ппӕт дӕр сты алы темӕтӕм гӕсгӕ конд. Керамикӕ ӕмӕ ӕфсӕйнагимӕ куысты хайад ацы аз каст фесты 43 адӕймаджы. Студенттӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Работала я где-то 2 месяца над дипломом. Сложность возникла с портретом именно, потому что, ну, нелегко сразу вот попасть в сходство. Сӕрды ралӕудыл уӕлдай ӕхсызгонӕй фӕцин кӕнынц сывӕллӕттӕ, каникултӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ ӕнӕмӕтӕй арвитын свӕййы сӕ нысан. Бирӕ скъоладзаутӕ равзарынц сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ арвитын. Бӕстӕйы скъолаты кусынц сӕрдыгон сменӕтӕ. Лагеры ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ зонгӕ кӕнынц ног ахуырадон ӕрмӕгимӕ. Архайынц зӕрдӕмӕдзӕугӕ секциты программӕйы тыххӕй бӕстондӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Тема сегодняшнего занятия будет посвящена продолжению изучения 3D-моделирования. В частности, мы с вами научимся наши объекты, созданные, разукрашивать. Цымыдисӕй ӕмӕ пайдаимӕ сӕрдыгон фӕлладуадзӕн рӕстӕг ӕрвитӕн кӕй ис, уый фидарӕй зонынц физикон-математикон лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ. Скъолайы лагеры алы сывӕллон дӕр ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд. Ам райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнтыстджынӕй кусынц зын программӕимӕ. Бирӕтӕ сӕ ацы къабазы сӕхи фӕлварынц сабийӕ фӕстӕмӕ. Я здесь уже второй год, я в пятом классе. Ацы лагеры архайын дыккӕгӕм хатт, цыдтӕн ма фӕндзӕм къласы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы программӕ ног ахуыры азы размӕ хорз ӕххуыс у. Уымӕн ӕмӕ нын ам амонынц хистӕр кълӕсты нӕ цы зонындзинӕдтӕ бахъӕудзысты, уыдон. Уый руаджы дарддӕры ӕрмӕг ӕнцондӕрӕй бамбардзыстӕм. Лицей-интернаты ахуырдзаутӕн сӕрдыгон скъола ӕрвылаз байгом кӕнынц. Сывӕллӕттӕ архайынц дыууӕ здӕхтмӕ гӕсгӕ: олимпиадон математикӕ ӕмӕ физикӕ. Уроктӕ амонынц скъолатӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты педагогтӕ. Ацы аз та ма уыцы куысты архайынц лицейы рауагъдонтӕ дӕр. Фидӕны фӕнд кӕнынц ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты архайын. Ахуырадон хайӕ уӕлдай сывӕллӕттӕн рӕстӕг вӕййы ирхӕфсӕн программӕйӕн дӕр. У детей есть свободное время, когда они могут Сывӕллӕттӕн уӕгъд рӕстӕг дӕр ис, сӕ бон вӕййы тезгъо кӕнын, алыхуызон хъӕзтыты архайын, футбол, баскетбол, волейбол. Уыдысты экскурситы, уӕдӕ нӕм бынативгӕ кванториум дӕр уыд. Сарӕзтой нын уроктӕ, сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сӕрдыгон скъолатӕ кусынц ӕппӕт республикӕйы дӕр алыхуызон программӕтимӕ. Бацӕттӕ сӕ кӕнынц, сывӕллӕтты фылдӕр цы цымыдис кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрвылбон алыхуызон секциты сӕ зонындзинӕдтӕ парахат кӕнынц 200 сывӕллоны. Нывкӕнынад, ӕрмдӕсныйад ӕмӕ ӕндӕр здӕхтыты. Мне нравится, я тут и поделки делаю, и рисую. Я собираю фигурку, ну, вот такую вот. Только зеленого и черного цвета. А сложно тебе бывает? Нет. А как тебе идеи приходят для фигурки? Я, смо я смотрю на другие модели и думаю, какие фигуры. Спортивон секцитӕ, шахматтӕ, скъолайы театр, разамынд уӕлдай ӕргом здахы историмӕ. Эрудиты сарӕзтой сывӕллӕттӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм къордтӕ. Хъуыддаг ӕнтыстджын рауад. Башню строили для того, чтобы защищаться от врагов. Когда башня была разрушена, то тогда говорили, башня защищала сама себя. Почему? Потому что когда боеприпасы заканчивались, то пришлось подниматься наверх и кидать камни. Ахуыртӕ ӕрмӕст скъолайы нӕ вӕййынц. Ӕппынӕдзух скъоладзаутӕн саразынц цымыдисаг экскурситӕ. Педагогтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй лагеры сывӕллӕттӕ исынц ӕрмӕст ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ. Лагерь является профильным. Он работает... Лагерь у профилон, кусы ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Орлята России»-мӕ гӕсгӕ. Ис дзы фараст здӕхты экологи, спорт, нывкӕнынад, бӕстӕзонынад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Республикӕйы лагертӕ кусдзысты сӕрды кӕронмӕ. Разӕй фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг программӕ. Ног ахуырадон азмӕ ӕнӕмӕнг райсдзысты ног тыхтӕ. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгтыл паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц профилактикон мадзал «Встречная полоса», зӕгъгӕ. Инспектортӕ иртасынц фӕндаджы уагӕвӕрдтӕ, чи халы, уыцы шофырты. Кӕндзысты сӕ ивар. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан у фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фылдӕр фыдбылызтӕ ӕрцӕуы комкоммӕ фӕндагмӕ чи рахизы, уыцы шофырты аххосӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, административон фӕткхалды тыххӕй шофыр бафиддзӕн ивар 5000 сомы кӕнӕ йӕ хӕдтулгӕ скъӕрыны бартӕ ист ӕрцӕудзысты 6 мӕйы онг. Дыууӕ раззаг азиаг фыранчы цӕттӕ сты ӕрдзмӕ рауадзынмӕ. Фыранктӕ Кавказы парахат кӕныны центры сырдтӕ Терек ӕмӕ Рица радтой хъӕддаг ӕрдзы цӕрынмӕ цӕттӕ кӕй сты, ахӕм фӕлварӕн. Цӕрӕгойтыл цӕуы дыгай азтӕ, се нӕниздзинады уавӕр у тынг хорз, сӕ бон у цуан кӕнын, хӕстӕг нӕ цӕуынц адӕймагмӕ ӕмӕ хӕдзарон фосмӕ. Сӕрдастӕу Рицӕй рауадздзысты Цӕгат Ирыстоны, Терекы та Кавказаг фӕдзӕхст ран. Уыцы бынӕттӕ сырдтӕн сты ӕппӕтӕй хуыздӕр, зӕгъынц эксперттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.